Эй, һеҙ ниңә сыҡманығыҙ ул? Беҙ анда сыҡмайбыҙ. Анда бит затон. Унда Сибай. Командабыҙҙың исемен аңлатып үтәйек. Беҙҙең командабыҙҙың исеме Интерспорт. Интер ул интернет инде, спорт ул спорт. Шулай итеп, Интерспорт. Был Рияз. Һеҙ уңа игътибар итмәгеҙ, ул әҙерәк алйот. Рияз кәрәкмәгән тауыштар буйынса республика чемпионы. Рияз, ысынмы? Ай, молодец. Алло, әйе. Ҡыҙҙар Россияләр. Ә, булдым, ярата. Кем шылтыратты? Бер ҡатындың күңеле яна ине. Утын һүндерҙем. Был команда түгел, ә ниндәйҙер цирк. Кем нимә әҙерләне? Ну, мин бура әҙерләнем. Нисек әҙерләнем инде? Шунда иҙән менән обшивка ҡалды инде. Нимә һөйләйем ул? Ни, атайым булыр миңә ҡалдырам тиен ул. Эй, Ой, саҡ онотманым. Был Лилиә. Ул йырсы, бейеүсе, шахматистка, космонавтка, шағир. Ул беҙҙең Мостай Кәрим. Нисек инде ул Мостай Кәрим? Ул да йөҙ билдәһен үткән. Рәхмәт, рәхмәт. Ҡайҙа булдың? Минме? Мин тегендә сәхнә артында сығыш яһаным. Кеше әҙ булһа ла, алҡыштар күп булды. Тор урыныңа, башлайбыҙ. Яңы йыл алдынан беҙҙең интернатҡа Радий Хәбиров килде һәм шуныға арналған миниатюра. Эй, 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 нимә тораһығыҙ? Йүгерегеҙ. Хәҙер Радий Хәбиров килә, йүгерербеҙ. Көрәшселәр бик һөйкөмлө кешеләр. Hello. It's me. Миңә ҡыҙыл таҫтамалмы? Әллә зәңгәрме? Ҡыҙылын бир әле. Мин һине үлтерәм. Ярай. Араҡ минеке була. Әҙерлән. Ҡарам. Өфө футбол клубының музейында. Ого, кубок! Юҡ, был ваза. Боксер мөхәббәте. Лиля! Лиля! Лилин Бусик! Әҙерәк ҡаралы. О, һин ысынмы? Мин һине Нәмә яратҡан әле? кешеләрҙән. Теге, 10 йыл йөрөр бит әле ул. Еще минең 5 тапҡыр сотрясение булғанда беҙ еще кафеға барҙыҡ. Теге, нәмәкәй әле, ну. А, юбилей! Сыҡ! Кафеға барабыҙ. Теге костюм классигны кей әле. Адидасмы? Әлбиттә. Уйындың аҙағында шуны әйтергә теләй инем. Беләһегеҙме, Мостай Кәрим дә спортсмен булған, шахматты хәтәр шәп уйнаған. Эйе, эйе. Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Интерспорт командаһы булды. Ну, һеҙ иҫләйһегеҙҙер. Интерспорт, Интерспорт. Беҙҙең кешеләр бөтә ерҙә. But you gotta be there for me.